Hello guys, jotono no lam so tini ni ani video kata lo kai nai di tabuk kai am sek wati wai tong ha sal ka ham ro so wati wai tong wati mamang sing to so khebodo kai tini ni ani blog kai chicken san blog ung nai video to kuno khaine kre inge motang hotat che video khlai ma se do kai moi songma rok sibing kisa phurungnai te phurungjang kalang do kai nai diam sek wati wa kham kai wati wa wai te tor yang teng ka sung yang ban the se kata norong nong ma khan ta sing lo ukulog am kai kanai di haro loi shika sang yang haloi ika ane khum bar sa bari tong kha mo khum loti hino boi ya kai tam hin sai mi ya kai khum ba sa ka bari tong tang kai am se ka wati wa kha sai lap kare am wati wa man wati be wati mamang sang jo sho khebong ka kai yang ke ma te na ga tong ta wati ni sing ta so dai tong kai tabo ke ang kisa ang khorei ganti noga habai nei pemani muya moi box sajak kai moi butoi kormok ngai tong khang ke obotone khibai tesa te ka hamri na koi box sanai ta sangkhe ngai te mung sanai dia ro ke aloba jabo khlai tongo ngai te ko muya wari na bagai bere ma rok somosor tiar khaijak ngai alono koli tongo ang ma khayang te naro to ka mi ro kham thabe ni ta inkai nai tong di kai tabo video re edit ke upload khai nai ka bon pore kai te kisa ang blog khai jang mane nong ne bagai katal video tu bi tong kai ni rok nai tong ni hai kan logi ri oi kai so tabo kai moi songi tong ang aloba ja khai tong kai alo no kholobe ri nai kai aboni ya golo kai ka moya no bote khibi ne koi te sa butei ketali nai te ka hamri ne ko inkai ko nai di an alo ni chehra bahingka tabo ke kasa ngai ko tam chanai mun na khata angkai ang bonate ba ka ham ke fry khai tongo moni na bagai inkai final look no rong no muya phuno kai ko te ketali nai bahingka ching ngai tokha inkai tabo kai ko shoro go muya wan holna ka rina bagai muya wo inkai muya bo kisa truk kutuku tongbo inkai bani ya golong kai somose bere mana khiklai rinai inkai aluba jabai ko mon tok kari sinai inkai bani ya goloi ko muya awan ro bebano ri pai kya nong no phunong maliya ang saijung phun de rom nai video re khainai kabon bagai khale phurungai mali ta ang just norong no moi mutu sim phurungai mang ka ngai ko camera moi hukul le bagai omo haingo mane camera bu phai ta ke tabu ke ang moi kare na bagai rusun rok ri bai ka to ngai ang ke do bai ka moni pai rusun ni panga ting thok jai sikang rusun no bo moni sina na ta obo hai ke ingai ikom rusun rak khiklai pai kya ngai tabu ke kole ne koi bote text phra nei kare sinai sim kai tini ni ani blog sakti nong sinai do ang nong na ta sakan video kisa se nong nai ngai norok by next video katal blog malai nai ngai tini ni ani video sakti nong nai and je katal nai tong nai rong ke subscribe khai di ngai norok by katal blog malai ana jotono no